Toi endilla Nobi sallallahu alaihi wasallame yaumul kiyama bel endilla matár ek mal hañsé táibo de hálotor mazé hoódde, maincóttu gám neelte neelte hoódde maincór amol zeddúr hoódde gám hoódde tarár gaar mazé aibó. Hoódde maincór gaar mazé tarár gám neelte neelte hoódde ítarar théngor for, théngor surgirar dur gám óibo. Ar hodúnottu añçór dur foóñsibo gám. Ar hodúnottu kiyalor dur foóñsibo gám. Foriyaré miçir mazé héddur aibó diya. Ar hodúnottu dhuáñr dur foóñsibo. Ar hodúnoré ekkuare gáme dhufaibo. ومنهم من يلجمه العرق إلجاما. Galor dur foóñsibo goi. Hala khatira. Halot cúndor no, beci khatara halot. Allah Azza wa Jalla Kuran Corifor mazé añáráre kiyamotor halot beci khatara bóli hoi dhor lagaiye. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها. Illa aró ayat ókkol, يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده. Ek ayat ókkol Kuran Corifor mazé. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. Endilla kiyamotor din, endilla din ar no aibó. Hé dinor din Allah zendilla guccé, endilla guccé ar no aibó. Din yíanottú basi faredde óile tolla marhaba, tolla kula. Endilla ekkán gorom, e halotor mazé honikka honikka basi no faribó, sába nai de. Ére sába asé né? Ére thánda faibo né? Ére azil harari in, ére yó hono faibo né, endilla asé né? Añáráttu yián fikir gora foribó. Asé. Asé ódode. Walakin in duniyattú loi zai no farim. Kintu duniyar mazé moribar somot mukayif uggwá hoboror mazé fúañti rakíyaré hén loi zai no farim. Moribar somot háñte dhal hodún, endilla debal cót ekkán hoboror mazé loi zai no farim. In hono yomul kiyama añára in loi sába no faiyum. Walakin amol nama, amal saliha. Bála bála ham hodún hádis corifor mazé aiccé zikir, híin ze niki gorí fare, híin bóle oneggán sába boni zaibo. Belor muntu. Hédin manúic bekkún goromor mazé dhufibo, gáme dhufibo, itará cúndor gorí tarár amol nama híin sába boniyaré sábar tole aram goríbo. Te noóile sába híin honnín, azil harari híin honnín, yián óiye de ki, añáráttu goromor e hálot inor mazé inor fikir gora foribó. Híin hoduggún aiccé hádisor mazé, ér bútore Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde ek nomboror mazé, أول من يستظل يوم القيامة في ظل الله رجل أنظر معسرا أو وضع عنه. Foóila cúrur mazé, e hácoror bazaror mazé endilla goromor, endilla belor goromor tole, Allar arcor tole sába faibo de, foóila honna, hoóde ze niki maincóre thiañ foicá udár dil, lekin maincé thiañ híin fúñsai no farer, thaim aiccé ar muddot barái diyé, thaim areggúa diyé, yáto maf gorí de félaiye, yáto kessú homai de félaiye. Íte foóila sába te faibo. Allah. Eré óile zetará niki maincóre udár di farer, udár diyaré endilla bordac gorí farer, ar kessú mafó gorí di farer, hálot saiyaré, ítará Allah bóli, tará duniyar mazé tará sába híin kini félar, thiañ híin loiyaré. Háni Allah. Manúic híin beci hom. Kiyólla e zomanar mazé maincé thiañ uddá de de, tuañ goróre, faibo de ítattú. Faibo de ítare de de. Dina fare de ítare uddá no de. Dina fare de dui kisim asé. Ek kisim asé de ki beiman. Beiman mani íte thiañ tuattú keéngorí loibo no fare de, udár bóli hoile dár gudi. Éilla maincóre udár no don sa. Beiman de tala. Íte ferot bazi. Te udár di faida nai. Ar kisim asé de ki miskin, muhtaj, zorurot foijjé, manúic íbaye honó rasta no dekér, bazi ói giyói, tuáñre biccác goríyaré, Allaye tuáñr sokólor mazé kessú nur diyé dé, kessú rahámot diyé dé, yián deikké dé Allah tuáñr hañsé aiccé, oinno zonoré kiyá no za, tuáñttú kessú udár maiggé, tar niyotor mazé foóñsaibar kessú, endilla erada yó asé, Allaye toufik dile, ei hísabe aiccé, tuñí yián firai no do. Subhanallah. Allaye tuáñre hácoror din, Allar sábottú firai no dibo. Uggwá bóle manúic duniyar mazé, Bani Israilor mazé ibá kissá, Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde. Maincóre udár dito. Udár diyaré ar no magito dur. Dóro ne, nizam mari táito dóro. Maincé dile ottór mazé thaim aile loibo. Nize baze fúñsi no mage dile budi de. Almuhim manúic íbaye bóle maincóre udár dito. Zeéñtte bóle thaim aiyé, udár loibar thaim aiyé, wafes loibar thaim aiyé, yó ottór mazé bóle manúicottú uggwá hoddám asé, íbar ummal dóro ne hoddám, gulam. Ítara hoitó de hondilla, maincóttu thiañ tulté zabar somot mazé mojbur no goris. Ze di fare ítattú lois, ze di no fare ítare maf gorí de félais, zedún zedún lois. Te manúic ki hoitó bóle, hoó de Allaye, hoó de añáre yó ílla goró. Añí ze maincóre ílla gorí, Allaye añáre ílla gorí muamala gorí. Te manúic bóle mori giyói. Allah Azza wa Jalla íbare ziyarot goijjé koboror mazé. Allaye bóle manúiccár amolnama bekkún ainné muúntu. Saádde bóle kessú bála ham nái. Saádde kessú bála ham nái. Allah Azza wa Jalla hoódde, banda, tottú kessú bála ham asé né? Tuáñi no fare. Hoódde, ya Allah, lekin ekkán bála ham asé. Ki? Hoódde añí maincóre udár ditam. Toi udáror thaim aile hoitám de hondilla fuaibáre manúic añár, yáni hoddamore. Ze di fare, ítattú lobi, di no fare, hálot mojbur, maf goribi, noóile tui zedún de edún lois. Ki hoitám de? Hoódde añí kiyólla goittám de, Allaye hoódde añáre ílla en goríbolla. Allaye añáre maf goríbolla. Allar motó bazile Allaye añáre asan goríbolla. Te Allah Azza wa Jalla fir sokole hoódde, "Tajawazu anhu." Hoódde ítare yó tuáñra hoódde eri de félo. Íte en gorí faille añí kiyá no goittám? Añálla goijjé, añí talla gorí. Maf de félai, tar guná jonot goilló. Toi